Baba ne yapıyorsun burada? Bekleyin beyler. Yürü lan yürü. Tavandan neye geldin? Borçları yeni temizledik baba. Onca para saydım eline. Eve bir kuruş bile bırakmadan doğruca kumara koşmuşsun. Ayıp oluyor artık. Başlatma lan sen ayıbından. Bas git. Elimde bir kaza çıkacak. Ne yapıyorsun lan sen? Anamın, kardeşlerimin rızkını bu masada yedirmeyeceğim sana. Yedirmeyeceğim. Yedirmeyeceğim. Adam mı oldun lan sen? Al git lan. Defol git. Bir daha o eve giremeyeceksin. Defol. Tamam beyler. Dünya şampiyonluğu var mı hayalinizde? İleride bir Türk boksörü şampiyonluk kemeriyle görebilecek miyiz? Neden olmasın? Helal olsun sana be Kafkas. Bakacağız, oldukça formda şu sıralar. Son iki rakibin müsabaka sonrası ciddi şekilde sağlık problemleri yaşadı. Uzun süre hastanede kaldılar. Bu durum sizi hiç korkutuyor mu? Vallahi tanıdığım iki doktor var. İşinde bayağı başarılı. Düşersem kaldırır diye düşünüyorum. Fırat, Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Ne diyorsun doktor? Düşersem kaldırır mısın ayağı? hoş geldin şampiyon. Hoş bulduk. Yalnız doktor hanım şu anda sevdiğim kız karşımda. Kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Güneş nerede? Güvenli bir yerde. Derviş ne olacak peki? Artık kaçmaya çalıştığınızı da biliyor. Halledeceğim merak etme. Nasıl halledeceksin Fırat? Ya Güneş'e bir şey yaparsa? Ya sana bir şey yaparsa? Hiçbir şey yapamaz. Her şeyi planladım. Güneş'e bir şey yapabilmesi için önce onu bulması lazım. Bu sefer ipler benim elimde. Her şeyi planladım merak etme. Sen yine de dikkatli ol, olur mu? Güneş'le seni ayırmak için her yol deneyecektir. Şimdi artık yüzleşme vakti. Ya bütün dünya bu şehri 566 yıldır İstanbul diyor. Bak Akis öyle dese ne olur? Ver abi, demese bak. ne olur? Bu benim babam, şampiyon. Biliyor musun onu? Biliyorum tabii. Benim hassas olduğum Bak şurada Zafer amcam. Benim en yakın arkadaşım. Kimsenin değerlerine laf etmem. Servi ablamın da aşkı. Değerlerime ve değer vermeklerime Ya sen de var ya. dokundurtmam. Kim olursa olsun müsaade etmem. Babam maçı kesin kazanacak. Değil mi Servi abla? Çünkü benim babam çok güçlü. Evet, tabii kazanacak. Çok güçlü. Cevabında sizin korktuğunuzu maça çıkmayacağınızı yazmış. Biz de gideriz değil mi o maça? Benim karşımda Pek sanmıyorum Güneşciğim. Biz bunları konuşmuştuk. Ama ben çok özledim babamı. Hem ben onun yanında olunca daha güçlü olurum. WBC'ye giriş bileti gibi. Sen onun zaten yanındasın. Hayalinizde ileride Hem de neredesin biliyor musun? şampiyonluk kemeriyle görebilecek miyiz? Tam burada. Kalbindesin yani. Hem baştan sonra bir daha hiç ayrılmayacaksınız. Sıralar son iki rakibin Arayalım mı babamı? Sesini duyayım bari. problemleri yaşadı. Uzun süre hastanede kaldılar. Maalesef. Sizi hiç korkutuyor mu? bir doktor var. İşinde bayağı başarılı. Aa, asma suratını. Biz neydik? Teşekkür ederim. Neydik arkadaşlar. biz? Sağ olun. Şampiyon. Şampiyonuz biz.
Şampiyonlar böyle yapar mı? Yapmaz. Hem babam bu halini görse ne kadar üzülür. Üzülürse de belki yenilir. Hiç de bile benim babam yenilmez. Benim babam en büyük şampiyon. Bir de en iyi baba. Onu bana çabuk getireceksiniz. En ufak bir yanlış istemiyorum. Torunumun kılına bile zarar gelmeyecek. Eğer bir damla gözyaşı bile görürsem hepinizi bitiririm. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Rüzgar? Anlaşıldı efendim. Baba ben de seni arıyordum. Hayrola? İyiyim. Ben odama çıkıyorum. Baba. Neyin var senin? Ne bu hal? Ya Nesli niye soruyorsun? Biliyorsun halim işte. Sen Fırat'ı çok seviyorsun değil mi? Çok. Oğlun gibi değil mi? Gibisi fazla. Fırat oğlum. Güneş de torunum. Madem öyle git konuş o zaman gönlünü al. Telefonla mı konuşayım? Yo. Yüz yüze. Yani atla bir arabaya git konuş diyorsun. Yok öyle demiyorum. Fırat diyorum baba hiçbir yere gitmedi. Ya memleket yıkılıyor. Adam trend topik oldu. Sen duymadın mı? Trend topik? Ne diyorsun sen ya? Diyorum ki Fırat da burada, Güneş de burada. Hiçbir yere gitmediler. Güneş nerede? Güvenli bir yerde. Güneş nerede soruyorum. Güvenli bir yerde. Torunum nerede? Konuş. Bakın Derviş Bey. Yerinizde olsam bu silahı indirirdim. Biliyorum. Torunumu benden uzak tutmak istiyorsun. Sana dünyalar kadar fırsat verdim. Ama sen hepsinde arkana dönüp gittin. Hiçbir yere gitmedim. Bakın buradayım. Ya biraz bu adamlarınızdan falan sıkıldım. Yalnız kalmak istedim. Güneş nerede? Derviş Bey aramızda bir güven problemi var. Ve bu problem ortadan kalkana kadar Güneş'in nerede olduğunu bir tek ben bileceğim. Kendini sağlama almak istiyorsun yani. Kendimi değil, oğlumu sağlam alıyorum. Siz ne dersiniz deyin. Güneş'in hayat ve gelecek kaygısını benim üstümden gidermeden, bu güven problemini ortadan kaldırmadan onu sizle görüştürmeyeceğim. Peki. Tamam. Senin dediğin gibi olsun. Güven inşa etmek. Ama öncelikle düşmanlarımızdan temelde kurtulmamız gerekiyor. O işi ben hallederim. Güneş için kaygılanma. Sen Bakakiz maçına odaklan. Herkes görevini layıkıyla yerine getirirse güven meselesini sonradan oturup konuşuruz. Evet. Bakakis maçında güvendiğim birisi çalıştıracak beni. Zafer Günaltay. Köşemde olacak. Benim için fark etmez. Yaman'ı uzak tut benden yeter.
Hiç merak etmeyin. Yaman Günaltay artık sandığınızdan çok daha uzak bana. Müsaadenizle. Rüzgar, Fırat'ın etrafında kim var, kim yoksa hepsini takip al. Torunum nerede? Nasıl? Onu bulun ve bana getirin. Anlaşıldı efendim. Siz hiç merak etmeyin. Gereken yapılacak. Ya bu Fırat aklını mı kaçırdı ha? Bütün emniyeti seferber ettik. Dervişin elinden kurtulduk. Bu ne demek oluyor? Yani ufak bir memleket meselesi. Ha, memleket meselesi. Demek o Yunanlıyla maça çıkacak öyle mi? Evet baba, hatta basın açıklaması yaptılar. Bazı kanallar canlı yayınladı. Abim de yanındaydı. Eyvah eyvah. Kılavuzu kargı olanın. Ya baba. Ya neden böyle yapıyorsun ben anlamıyorum. Sevineceğin yerde sitem ediyorsun. Yavrum kızım bak. Fırat'ın dervişin yanında kalması tehlike. O Yunanlıyla maça çıkması daha büyük bir tehlike. Babacığım Fırat üstesinden gelecektir. Kızım yavrum. Fırat gözüne bir darbe alırsa gözünü kaybeder. Fırat o maça çıkmayacak. Bak, bu rapora bak. Eğer sen bu rapora rağmen bu maça çıkarsan beni unut çocuk. Ne olacak peki? Bilmiyorum. Karşısına çıkmam lazım. Necdet Supi maçında durduramadım. Ama bu maçta durdurmam lazım. Kardeşim ne yapıyorsun? Konuşabildin mi Selvi'yle? Yanında mıymış Güneş'in? Yanındaymış. Nasıl peki, iyi mi? Ha? Bir sorun yok değil mi? Yok, hiçbir sorunumuz yok. Sadece şey var işte, seni özlemiş biraz. Artık bir süre böyle idare edeceğiz, ne yapalım? Ne kadar süre Fırat'ım, ha? Derviş Haladağlı'dan kurtulana kadar. Bak asıl başka bir şey söyleyeceğim. Köşemde sen varsın. Hazır ol. Ben dünden hazırım ulan, dünden. Hadi görüşürüz. Bir dışarı çekme. Oğlum kesin geliyorlar değil mi? Eminsin yani, kızlar geliyor. Eminim kardeşim. 4 kız. Kayıt dosyalarına baktım. Esma, Süreyya, Şengül, Nadide. Oha! Ne ara ezberledin isimlerini? Görür görmez. Oğlum bu arada Eşref'ten haberiniz var mı? Ha? Konuştunuz mu hiç? Yok. Kapıya bak, kapıya! Oha. Ne haber beyler? Eşref Bey hoş geldiniz. Bizler iyiyiz, siz de iyisiniz inşallah. Ofise alalım sizi. Ha? Hasta mısın lan sen? Bu ne hal lan? Korse mi taktın lan sen? Yo, ne alaka? Ne oldu oğlum sana? Beyler, Allah muhabbetinizi artırsın maşallah. Hayırdır oğlum böyle düğün paketi gibi? Ha? Bu ne oğlum? Hocam, akşama düğün var da ondan. Düğün var. Halay öncesi antrenman mı oğlum? Bu ne hal? Ya hocam misafirlerimiz gelecek ya, presentable olalım dedik. Printable. Oğlum bana bakın. Yemin ediyorum buraya gelen kadınlardan en küçük bir tane şikayet bulursam var ya... ...sizi burada boks torbası yaparım ona göre. Anladınız mı? Aşk olsun hocam. Aşk olsun hoca. Aşk yok oğlum. Aşk yok. Spor var, çalışma var ona göre. Keşke aynı şeyi Kerem'le kardeşine de söylesem hocam. Sen bir şey mi söylüyorsun lan ağzı içerisinde? Yok hocam, bir şey demedim. Bu hal ne gençler? Ha? Ha? Hayırdır? Misafirler gelecek ya bugün. Böyle bir kendimize çeki düzen verelim dedik yani, ayıp olmasın diye. Ha. Ama kızlar bugün gelmeyecek ki. Yarın gelecek. Nasıl? Of ya. Ya nasıl ya? Of. Beyler neyse geç. Önemli bir haberim var. Kafkas Radko ile maça çıkmayı kabul etti. Bilin bakalım köşesinde kim var? Alemin kralı!
bakacağız ha. Kralın işte köşesinde ben varım. Burada mı çalışacaksınız hocam? Burada çalışacağız tabii oğlum. Nerede çalışacağız? Salon bizim, sporcu bizim, şampiyon bizim. Burada çalışacağız tabii. Aa. O ne lan? Ulan maşallah dediğimiz 15 saniye yaşıyor. Bu ne abi? Abi sigorta atmış olabilir, bir baksana. Benim sigortam attı o kesin. Bir dakika kardeşim, ne yapıyorsunuz? Elektriği niye kesiyorsunuz siz ya? 3 aylık borcunuz var beyefendi. Kusura bakmayın, mecburuz. Ya tamam 3 aylık borcumuz var da yani bize müsaade edin, ben halledeceğim bunu ya. Salon burası, elektrik kesilir mi? Bir dakika. Siz Kafkas'ın antrenörüsünüz değil mi? Evet, bugün televizyonda gördüm sizi, doğru mu? Aynen antrenörüyüm. Hani Kafkas nerede? Burada mı çalışıyor yoksa? Ama yani vallahi burada çalışmasını isteriz de elektriğimizi, suyumuzu keserseniz nasıl çalışacak bu adam? Rakibe mi gidelim? Salonumuzda elektrik yok, su yok, burada çalışalım diye bir el atın, bir yardım edin ya. Böyle olmaz ki. Durum anlaşıldı. Mesele hareket meselesi ise gerisi teferruattır kardeşim. Harbi mi? Ha? Evet, bekle. Kafkas kardeşime söyle, gönül rahatlığıyla antrenmanlarına devam edebilir. Biz milletçi arkasındayız. Eyvallah ya. Hakikaten çok. Eyvallah. Hakikaten çok sağ olun ya. Teşekkür ederiz gerçekten. Kolay gelsin. Allah Allah. Ne diyordu Ratko? Türklere dövüşmeyi öğreteceğim, öyle mi? Şimdi 80 milyon tek yumruk zum yiyince ne yapacak? İlkokula yeniden başlayacak. Hadi altın kızlar, hadi içeriye, hadi. Hadi. Baba? Hayırdır, sen erken gelmişsin. Ben vaktinde geldim de sen geç kaldın Selvi. Neredeyse akşam oldu. Neredeydin bütün gün? Baba bir yerde değildim ya, elbise şeyleri... Hiç boşuna nefesini tüketme. Ben ne işler çevirdiğini biliyorum. Zafer zibidisi yüzünden. Sen şeyi... Nereden öğrendin baba? Keramettin söyledi. Keramettin amca mı? Evet. Sen bütün mahallenin kadınlarına yok kilo aldınız, yok spor yapmanız gerek diyerek spor salonuna göndermişsin. Sen onu diyorsun ya, ben de ne sandım? Nasıl? Başka bir iş mi çeviriyorsun? Yok baba ya, ne iş çevireceğim? Allah Allah. Yani ayrıca Zafer'in salonuna insan gönderiyorum. Ne olmuş? Ayıp mı, suç mu yani? Ah benim ahmak kızım, ah. Dilimde tüy bitti. O heriften sana koca olmaz diye. Ama nafile. Kendi salonunda müşteri bulmak için elden günden yardım bekleyen adamla bir şey olmaz. Ya baba, Zafer benden yardım istemedi ki. Ben yardım ediyorum ona. Ayrıca Zafer'in çok mühim işleri var. Fırat Yunan bir boksörle dövüşecek. Bütün memleket bu maçı bekliyor ve tahmin et antrenörü kim? Zafer. Televizyonda bile yayınlandı ya. Bırak bu lafları kızım. Çok biliyorsa bu işleri, o zaman kendi niye şampiyon olamamış? Hem ne demişler? El yumruğuyla dövünür, kendin bilmez övünür. Ne diyeyim daha? Bir şey deme. Deme o zaman. Ne yapsın bu çocuk ya? Evet. Salon elektrik meselesini çözdük. Sıra geldi aramızdaki bu elektrik mevzusuna. Şahin nerede? Bir ötün bakalım. Ha? Konuşsanız oğlum. Ha Kerem, niye ayrıldı? Yani bu soruyu niye bana soruyorsunuz hocam? Bu soru bana niye soruluyor hocam? Ulan sabahtan akşama kadar dizişiyorsunuz. O yüzden olabilir mi acaba? Ben bir şey bilmiyorum hocam. Ya evet, adamın ilk günden beri anlamadığım bir problemi var benimle ama... ...yani onun bu salondan gitmesini gerektirecek bir şey geçmedi hocam yani. Sen mi Şio? Vallahi bilmiyorum hocam. Oğlum sen bilmiyorsun, o bilmiyor. Kim biliyor o zaman? Bu adam niçin gitti Tansel'in salonuna kaydoldu o zaman? Tansel'in salonu. Sen hocam. Şahin yapmaz öyle şey. Lan yapmış ki konuşuyorum. Ben Şahin yapmazmış. Niçin yapmış ötün? Ben gider konuşurum. Yani geri getirebilir miyim bilmiyorum ama en azından neden gittiğini öğrenirim salondan yani. Hayır, gerek yok. Ben hallederim. Birlikte gideriz işte Nesli. Öyle olmaz. Bir kişi. Aranızda karar verin. Ben. Kerem bir müsaade eder misin? Ben gidip konuşayım lütfen. Tamam da sen niye tek başına gidiyorsun Nesli, onu anlamadım. Çünkü beni senden daha uzun zamandır tanıyor ve bana daha çok güveniyor. Yeterli mi? Yani bence yeterli. Bence de.
Nesli, sen gidiyorsun. Şahinimizi alıyorsun, geliyorsun. Tamam mı? Zaten eğer olmazsa ondan sonra... Gideriz mekanı basar alırız. Hocam basalım alalım gelelim ya. Öyle değil de yani. Hadi hadi vakit kaybetme. Sana güveniyoruz ha. Tamam. Hadi görüşürüz. Madem haberin var, niye aramıyorsun Ziya? Her şey yolunda hocam. Güneş emniyette, sorun edecek bir durum yok. Ziya, Fırat bu maça çıkmamalı. Ne diyorsun hocam sen? Bütün planları biz bu maça göre yaptık. Derviş mavi kasayla buluşacak bu maçta. Yolun sonuna geldik artık. Dervişi de bu çeteyi de tamamen çökerteceğiz. Ama sana anlatmam gereken bir mesele var, çok önemli. Dervişi yakalamaktan önemli ne olabilir hocam? Sunan'ın başka evi var mı? Abisinden kalan falan. Bildiğim kadarıyla hayır. Neden sordunuz? Eski nişanlın Fırat'ın çok yakınında. Olur ha gözden kaybolurlarsa nerede olduklarını bilmek isterim. O konuyla da sonradan ilgileneceğim, hiç merak etmeyin. Sunan'ın ipleri benim elimde artık. Nereye istersem oraya gelecek. Başka çaresi yok. Umarım Tansel. Bu her ikimiz için de hayırlı olur. Neyse, ben seni başka bir iş için buraya çağırdım. Yaman'ın salonundan aldığımız çocuk, dövüşçü. Şahin. Adı her neyse. O çocuk ilk dövüşte ölecek. Organizasyonu hemen başla. Bu iş fazla uzamasın. Böyle boks eldiveniyle yumruk atmaya benzemez kafes dövüşü. Parmaklarına dikkat et. Kırarsan bitersin. Senin yüzüne ne oldu öyle? Kavga mı ettin dışarıda? Küçük bir kaza. Mühim yok. İyi, öyle olsun. Bak aslanım, kafes dövüşünde kariyer sahibi olup aileni geçindirmek istiyorsan... ...bunun yolu kendini bana ispat etmekten geçer. Anladın mı? Şimdi git, o çocuğu yere ser. Hadi aslanım, göreyim seni. Başla! Kolla kendini, kolla. Dikkat et. Koru kendini, koru. Dikkat et. Gel lan. Vur. İndir onu. Sağ. Sol. İndir onu. Aferin benim Şahin, işte bu. Bunu istiyorum senden. Hadi oğlum, kaldır şunu. Gir. Kaldır, götürün şunu. Kaldır, gözün görmesin. Kaldır. Aferin Şahin, işte bu. Hadi beyler. Geç. Ne oldu sana Şahin? Başka biri gibiydin az önce. İşte kurban olayım, git. Gitmeyeceğim. Kaldır kafanı Şahin. Şahin kafanı kaldır, bana bak. Yüzüme bak. Benim yüzümden bu kadar öfkelisin, değil mi? Benim yüzümden buradasın. Kaçıyorsun benden, değil mi? Sevmek ne demek biliyor musun sen? Benden daha iyi kimse bilemez. Bilmiyorsun. Anneni seviyorsun. Öyle mi? Onun için kendini feda ediyorsun. Git sor bakalım kadıncağıza Şahin. Canını en çok ne yakarmış? Parasızlık mı? Yoksa senin hayatını feda edişin mi?
Ne uğruna Şahin? Para uğruna mı? Hayır. Ailemin uğruna. O daha kötü. Sen kendini feda edeceksin. Onlara da sana sebep olmanın yükünü bırakacaksın hayatları boyunca. Para kazanamazsam ölürler Nesli. Neden anlamıyor? Hayır Şahin. Dara düştüğünde sevdiklerin el uzatmadı mı sana? Ha? Bundan sonra da uzatırlar. Ama sebep sadece bu değil. İkimiz de çok iyi biliyoruz artık bunu. Sen işin kolayına kaçıyorsun Şahin. Tek bildiğin bu. Sen gerçekten sevmek ne demek biliyor musun Şahin? Hiç bitmeyeceğini bildiğin bir maçta senden çok daha güçlü bir rakiple dövüşmek demek. Yıkılsan da, yorulsan da yeniden ayağa kalkmak demek. Kaçıp gitmek demek değil. Ben var ya, ben o rakiple 12 yıl boyunca dövüştüm Şahin. Düştüm. Ama vazgeçmedim. Her seferinde ayağa kalktım. 12 yıl derken... Kimden bahsedeyim? Ne fark eder? Karşılıksız olduktan sonra kimi sevdiğinin ne önemi var ki? Demem o ki Şahin. Sen sevdiğine değil sevdana sırt çeviriyorsun. Boksa, arkadaşlarına, ailene, hayallerine. Ama en çok da kendine. Ben sana bir sır vereyim mi? Sevdiğin kişi değişir Şahin. Ama sevdan hiç değişmez. O sana sırt çevirmez. Sen de ona sırt çevirme. Sevdiğin kızı unut. Ama onu nasıl sevdiğini hiç unutma. Belki senin için öyle. Ama ben seni asla unutmam Nesli. Ben de böyle diyordum bir zamanlar. Ama kalbim başka bir şarkı söylüyor şimdi. Kimseyi dinleme Şahin. Sen sadece kalbinin sesini dinle. Neden biliyor musun? Çünkü insanın pusulası kalbidir. O hep doğru adresi tarif eder. Gerçi sen salonun adresini biliyorsun zaten. Eğer dönmek istersen biz seni orada bekliyor olacağız. Dönene kadar kendine iyi bak Şahin. Görüşürüz. Sen burada emanetsin. Biliyorsun. Yani söylediğim gibi bu ülkenin evlatlarını hayal kırıklığına uğratmak istemedim. Şimdi ne yapacaksın peki? Aslında maçtan sonra gene gideceğiz. Ama Derviş Aladağlı ve yarattığı kafes dünyasını yıkıp öyle gideceğiz. Bu arada Tansel'den bir haber var mı? Yok. Nasıl yok? Suna, benden bir şey saklamıyorsun değil mi? Konuşmayalım şimdi bunları. Biz maça odaklanalım. Tansel kötü bir şey yapmadı değil mi?
Hoppa! Ya yapma be şunu. Ne yapıyorum ya? Allah Allah. Bekle biraz koyayım şu çorbaları ya. Ben böyle seviyorum. Otur şuraya. Şahin meselesini ne yaptın? Konuşabildin mi? Konuştum. Ne yapıyor? Geliyor mu? Bilmiyorum. Zaman gösterecek ama dönecek bence. Şu soyunma odası işini de çözer misin bir an evvel? Ulan gırtlağımıza kadar borca battık. Biraz beklesinler. Yapacak bir şey yok. Yemekler üstünden yeme. Nesli, koy şuna çorba. Yesin gitsin hemen hadi. Ağam beni kover misin? Sen bu gece dizi mi seyrettin ha? Sulu. Hadi ye çabuk. Gidip Fırat'la konuşacağım. O işi hallettik baba. Biz başa çıkıyoruz. Sıkıntı yok. Hallettiniz. Sıkıntı yok öyle mi? Zafer sen ne biçim antrenörsün? Senin boksörünün beyninde lezyon var. Gözünü kaybedebilir. Tıbbi kontrol yaptırdın mı? Yok. Kondisyon var mı? Yok. Refleksler zayıf. Psikolojik durum. Oğlunu mu düşünsün? O manyak dervişi mi düşünsün? O da bozuk. Ne olacak şimdi? Siz bu maçı nasıl alacaksınız Zafer? Ha? Söyler misin bana? Gidip ikna edeceksin Fırat'a. Eğer ikna edemezsen ben gider ikna ederim, ben konuşurum. Seç. Baba ben nasıl konuşayım adamla yani? Artık bu raddeye geldi. Bütün memleket bu maçı bekliyor zaten. 2 günde unutulur. Niye 2 günde unutulacak baba ya? Fırat dursa Ratko durmuyor ki. Adam soytarı gibi her gün bir demeç veriyor yani. Zafer, seç dedim. Baba. Zafer, seç. Hem bunca şeyi yapacak edecek, ondan sonra da geri dönüp ilişkinize kaldığınız yerden devam etmeni isteyecek, öyle mi? Fırat ama bak ne olur anlattığıma pişman etme. Ben halledeceğim diyorum. Hayır Suna, o konu bende. Fırat şu an korkutuyorsun beni. Bak ne olur sen karışma. Sakın bir şey yapayım deme. Bak eğer benim yüzümden sana zarar gelirse kendimi asla affetmem. Bana hiçbir şey olmayacak. Ama sana zarar gelmesini de istemiyorum. Anladın mı? Bak tamam, söz veriyorum sana. Kavga yok, kan yok, gürültü yok, hiçbir şey yok. Bana bırak, güven bana. Hem sen Tansel'e harcayacağın zamanı Kerem harca. Git onu ikna et. Hep beraber gidelim buradan. Sen, ben, Güneş, Kerem, hepimiz yepyeni bir hayata başlayalım. Çok uzak bir hayal değil. O kadar istiyorum ki bunu. Tamam, konuş, ikna et o zaman. Ha? Kardeşim neredesin? Acil görüşmemiz gerek. Suna, Ne oldu? Zafer acilen görüşmemiz gerektiğini söylüyor. Tamam benim de zaten hastaneye gitmem gerekiyordu. Çağır buraya gelsin. Kusura bakmazsın değil mi? Hayır hiç sorun değil. Tamam peki. O zaman arabaya kadar götüreyim seni. Sakın Zafer'e kızma. Sakın kızma. Çağırsam buraya gelmeyeceğini biliyordum. Yani ben onu zorladım. Biliyorum. Bana çok kızgınsın. Sana ne söylesem bir kulağından girecek, bir kulağından çıkacak. Ama ben seni tehlikeye atamam. Sen benim evladımsın. Ben seni kaybedemem. Sen beni çoktan kaybettin hocam. Derviş Bey, Fırat Bey geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor. İçeri al gelsin. Hayırdır Fırat?
Sizden bir şey isteyecektim. Neymiş o? Tansel'de bir silah var. Akif'i öldüren silah. Tansel o silahla Kerem'e şantaj yapıyor. Çocuğu oyuna getirip silah dokunmasını sağlamış. Cinayeti üstüne yıkmakla tehdit ediyor çocuğu. O silahı istiyorum. Akif'i öldüren silah. Nasıl yani? Bakın Derviş Bey, eğer biz bir aile olacaksak artık birbirimize güvenmemiz şart. Akif'i Tansel'in öldürdüğünü biliyorsunuzdur. Demek sen bu doktor kızı çok önemsiyorsun. Anlaşıldı. Sen bana torunumu getir, ben de sana silah vereyim. Bakın Derviş Bey, son kez ve net bir şekilde söylüyorum. Bir daha oğlumu pazarlık malzemesi haline getirmeyin. Fırat. Seninle ufak bir bahis oynayalım. Bakakis'i 2. round bitmeden nakavt edersen silah sende. Anlaştık. Çıkabilirsin. Baba ne yapıyorsun? İşte işimi yapıyorum. Sen uyumadın mı daha? Uyumadım. Fırat maça çıkacakmış ya. Ben sana söyledim baba maça çıkacak. Bak Fırat'ın solunu çalıştır tamam mı? Solu çok zayıf. Bak adamın bak sol sağına kadar sert. Eğer solunu çalıştırmazsan yani maç tehlikeye girebilir. Tamam. Ha işte bak 2 sol attım. Aşağı indirdin 2 sol bak 2 sol 1 sağ kroşe. 2 sol. Aynı taktik. Abi. Ne kadar sert. Bir dakika Resi çalışıyoruz. Abi televizyonu açın. Ya bu televizyon... niye açacaksın şimdi televizyonun sırası mı? Ya Radko televizyonda. Aç. I will come for you, Kafkas. I hate you. You are a coward. I will show Turkish people a real boxer. I will punch your face. Babam. Kafkas'ın adını biliyorsun değil mi? Biz olsak da olmasak da bu maça çıkacak. Bu mesele artık milli mesele. Ne olur gel yanımızda başımızda dur. Yaman hocam, senin gölgen bile yeter bize. Hadi be baba. Hadi. Ha baba. Hadi be baba. Hadi. Şuna bak. İçim geçmiş ya. Yapma ya. Ha, vallahi ya. Ne yapayım? Ay. Radko'yu gördün mü ya? Çok konuşuyor, boş konuşuyor. Tam kırılası biçeme. Ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Biz başlayacağız. Hatta başladık bile. Sana çizdiğim parkuru var ya, orayı tamamla salona gel. Ben seni orada bekliyor olacağım zaten. Benden önce. Taksiyle. Aa başladı. Hadi abi. Hadi. 1-2, 1-2.
Güzel. Çık. Güzel. Karaciğer, karaciğer. İndir. Güzel. Güzel. Bu işte. Kapat, kapat, kapat. Güzel, güzel, güzel. Kafkas'ım, senin solun için sağ bloktan gelecek. Sol bloğunu al, ondan sonra 220'ni çak. Sol bloğunu al, ondan sonra mührünü vur. Bir şey söyleyeceğim ya. Bizim ne işimiz var ya burada? Az sabret oğlum. Sık dişini. Hadi. Aslan abilerim be. Başaracaksınız. Bütün memleket inanıyor buna. Gurur duyuyoruz sizinle. Gece sokaklar sakin değil. Baktığın her göz masum gelir. Beni bulamazsın gölgendeyim. Sen kutuptasın ben çöldeyim. Bu gece sokaklar sakin değil. Baktığın her göz masum gelir. Beni bulamazsın gölgendeyim. Sen kutuptasın ben çöldeyim. Bu gece sokaklar sakin değil. Baktığın her göz masum gelir. Beni bulamazsın gölgendeyim. Sen kutuptasın ben çöldeyim. Engin değilim beni seyret. Tırlarım kolumda day. Siyah mı beyazın her sonu. Sana kirli mi grinin her tonu. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.